dan sekitarnya menyebut perahu itu adalah kolek. Hadirin sekalian, inilah sebuah lagu yang ditulis oleh pemain keyboard kita, Bapak Heri. Lagu ini dia persembahkan pada malam hari ini melalui penampilan yang akan disampaikan oleh Siti Mardiah Malala. Kita tepuk tangan buat Malala. Ha. Halo Jakarta. Dari Palembang. Aku mau nyanyi nih. Dengerin ya. Iya ya. Ada 2000. Ngape jadi mak itu ngantu? Agek jadi hantu. Baiklah, Bapak Ibu sekalian, malam hari ini berbahagia sekali.